sekalian, para pengguna jalan raya, perlu kami beritahukan bahwa sesuai Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2007 tentang Perkeretaapian, bahwa setiap pemakai jalan raya yang hendak melintasi jalan kereta api wajib mendahulukan lewatnya kereta api. Palang pintu perlintasan bukan alat pengamanan utama dan bukan merupakan rambu lalu lintas, tetapi hanya untuk alat bantu untuk mengamankan perjalanan kereta api. Untuk itu berhati-hatilah setiap akan melewati perlintasan kereta api. Di lokasi lain masih banyak perlintasan yang gak dijaga dan tidak berpintu. Oleh sebab itu patuhilah rambu lalu lintas yang ada. Dengan mematuhi persimpangan lalu lintas berarti Anda telah berusaha menyelamatkan diri sendiri, keluarga, dan rekan-rekan Anda dari bahaya kecelakaan. Sampai saat itu banyak korban meninggal dunia sia-sia karena kelalaian dan tidak kedisiplinan ketika melewati perlintasan kereta api. Terima kasih atas kedisiplinan Anda dalam berlalu lintas. Semoga selamat sampai tujuan.